Kardom, pini itum ke tomo chepatar-iji. Laso tomo abang itum poisa pen itum chedan-iji. Labang ke panso. Alangsi ne arjupo alangphan, lapen alangsi ne karju koson, alangsi nephan nangthan thekdep te alangphan ne panso piji. Non amat. Lasi nangtum tame kecheng mejut along tame so chedan nang nangtha, lapen lamse mate itum nang subscribe tha. Kardom. Nangphan isi alam arjupo. Tomo. Nang la answer thon thekji ma? He. Thon thekdep te nangphan panso bi non ma. Thekji ma? To, tangte lapuson pulote ajat sitame bor-ipo nangthandunji aphan, atomo abang arsikji atomo lo ne mate koson? Atomo abang lapu heno. Sitame labang ke di aso negative hoi. Sitame hani nang jut pon ta panso pina. Niyong si haidep tina hani panso. Alam abang ke lapu heno, atomo abang ke. Atomo abang ke sabo negative hoi. Yang kan bode. Ami pensi kedoi. Ami pensi kedoi. Si kedoi. Anung tum che. Amek dai o, kopilo? Han thekji ma? Choro lo, labangso question neliphan nangkarju apot. Neli kematha ateng pulote, ami pensi kedoi. Aphu tovar kle amek dang-e pulote, neli kechini ateng pulote lake dos jibon. Tame nangli koson ne chok ne chokche ne la? Nang nangkepi alam thak abang ke choklo. Tame nang ekta abang hegelo. Non ekta dolang. Apu eno, non ekta abang ke. Inut asar bora dolo. Ajo lote apok the-o. Adap lote apok bi-o. Kopilo? Nang chini ma? Inut asar bora. Inut asar bora. Ajo lote apok the-o, adap lote apok bi-o. Neli kechini pute mu suriji ma? Alam ma nang chokdetlo. Dita ta. Di mana? Pini nonve neli ning arongpiklo, athema labangso question neli thekdet. Amat la-an poisa longlo, lasi nanglitum ta question lason pini non, charli non, tangke lapen tingne nepin pen labangso channel along nanglitum like pinon lapen comments ta pinon, nangmesen pute share tha, lapen mane nangbor-i tha cherapji aphan nanglitum.